The mayor of Accra is expected to, among other things, exercise deliberative, legislative, and executive functions, and also be responsible for the overall development of the metropolis. The initiation of programs for the development of basic infrastructure and the management of human settlements and the environment in the metropolis also falls within the mandate of the mayor. These functions are in no way different from the duties of an MCE or DCE. The Accra metropolis now covers communities such as Jamestown, Palladium, Makola, Agbogbloshie, Timber Market, and other adjoining places. Four people appeared on the list of recommendation for the mayor position in Accra for appointment by the president. This includes the incumbent mayor, Mohammed Adjei Sowah, former member of parliament for Odododiodioo, Reginald Nii Bi Ayi Bonte, and the former Deputy Greater Accra Regional Minister, Elizabeth Kwatsoe Tawia Sackey. It's still the assessment of performance of various MMDCs in the Greater Accra Region. I am within the Jamestown community, precisely around the coastal area, and we would want to find out from the fishermen here, because that's the predominant occupation in the area. I want to find out from them what they make of the mayor's performance within the last 4 years that he was confirmed. Ni ajɛ abɔ nɛɛ shi, wɔnaa naagba kɛ wɔkpelekemɔ, wɔjɛ biɛ, ekɔ ena kɛ nibii nɛɛ. Shi mayor nɛɛ bɔ mɔdɛŋ ŋmɛnɛ, wɔba Shatta Beach. Fioo fioo aahu wɔbana shihilɛ kɛ wɔnitsumɔ mli fioo fioo. Lɛɛlɛŋ agbɛnɛ wɔna akɛ nitsumɔ lɛ hu ni wɔjɛ jɛmɛ hu tsakemɔ fioo fioo miiba nitsumɔ mli. Agbɛnɛ kɛ wɔbakwɛ wɔgbɛjegbɛi lɛ hu, shi kulɛ wɔ Odododiodioo gbɛ bɛ jeŋ gbɛ kwraa, kɛ lɔle miiba po diɛŋtsɛ ewa. Shi ŋmɛnɛ mayor nɛɛ kɛ ewo mli nɛɛ hu, kɛ naabu kɛ jwɛŋmɔ fioo fioo etsa yi. Ashi ko mɔ ni, shi gbɛ fioo fioo miiba, tswa kɛ shi gbɛ tsakemɔ miiba, dɔ kɛ nyɛkɛ nɔ lɛ, kɛ ata wɔ kɔ wɔsafo mami, wɔna tsakemɔ anyɛ ni eba bɔ ni wɔtaoɔ. Yɛ wɔnitsumɔ mli nɔ, shi kulɛ wɔ petrol engine premise lɛ, eja wɔ. Sɛɛ bɔ ni eshɛ, esɛɛ gbla shi fioo fioo. Wɔmiikpa lɛ fai koni government asupport lɛ koni eba. No ji nɔ ni wɔkɛtsuɔ nii lɛ. Kɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ nɔ, naagba ji bibii komɛi ni yɔɔ nɔ ji enɛɛmɛi. Wɔbaasumɔ akɛ 4 years ni ka wɔhiɛ, akã lɛ nɔ ni etsa nɔ. Wɔ ni tsakemɔ miiba, ebɛ esa ni akã lɛ. Akɛ tsakemɔ ba ŋkɔ ni ebɛ esa ni atsake lɛ. Kɛjɛ be ni mayor ba nɛɛ ni afi abɔ nɛɛ, eha ni wɔnitsumɔ lɛ ejɔ wɔ. Anɔkwale, wɔnuuu problem ko yɛ, wɔnaaa naagba ko, shi kɛ first ko yɛ biɛ nɛɛ, wɔnibii fɛɛ yɛ kpata. Shi kɛbata bianɛ mɔ ko kwraa nako problem ko. Etsɔɔ akɛ shi nɔ ni amɛkɛba ni amɛkɛha wɔ, eji toiŋjɔlɛ. Enyɔ hu lɛ, sra market lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, wɔmiikpa mayor fai, koni mayor agbe naa. Because eji sra market lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, mɛi babaoo ji mɛi ni tsuɔ nii yɛ jɛmɛ, mɛi babaoo ji mɛi ni yeɔ nii yɛ jɛmɛ. Wɔmiikɛɛ mayor akɛ shi ekɛ enane ama shi, koni 4 years lɛ ni akɛfata he aha lɛ, koni egbe naa. Wɔmiikpa lɛ fai ekoŋŋ akɛ, wɔ skiti lɛ yɛ wɔ road lɛ nɔ ni ji, wɔ skiti lɛ yɛ wɔ road lɛ nɔ ni ji Bukom gbɛ kɛtsɔ Asɛrɛ gbɛ kɛ nibii lɛ. Ebatsu nitsumɔ babaoo yɛ jɛmɛ, ni still lɛ, amɛkɛ nibii lɛ esɛɛ mamɔ jɛmɛ skiti lɛ nɔ ekoŋŋ. Wɔmiikpa lɛ fai akɛ enɛ kɛ ebɛ kɛ enane ama shi, koni ajie nibii lɛ fɛɛ kwraa, because ehaaa skiti lɛ eyajɔ lɛ kwraa. Awo kome, afee nɛkɛ yɛ skiti lɛ, nibii babaoo ni kɛfee nakai egba community lɛ naa. Wɔmiikpa lɛ fai. Agbɛnɛ etɛ hu lɛ, Sempe school lɛ, wɔmiikɛɛ nuumo akɛ lɛ nɔ ebaanyɛ egbe naa aha wɔ, mɔ ko kwraa bɛ ni baanyɛ egbe naa. Wɔmiikpa lɛ fai ni egbe naa eha wɔ. Ekɛɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, koni Nana Addo apia lɛ, koni ekɛgbe school lɛ naa aha wɔ. Nibii ni ka wɔtsui nɔ yɛ Odododiodioo lɛ, Sempe miigba wɔnaa, eka wɔtsui nɔ, esa ni nuumo agbe naa. Mayor, minako nɔ ko ni efee. Ekɛ wɔ school lɛ, John Mahama batsa shi. Ni afee nɔ fɛɛ nɔ shi aye lɛ. Kɛ aye lɛ, bo government ni bo ba, bo baaha ni akwɛ ni ama. Kɛ be ni amɛye nɛɛ, afeko nɔ ko nɔ ko. School lɛ ma shi. Ona, ni school lɛ ni ma shi, bianɛ gbekɛbii aloo amɛkɛtee biɛ nɛɛ, Methodist school lɛ biɛ nɛɛ nɔ. Jɛmɛ biɛ hu kɛ amɛhe amɛshikpɔŋ. Shi amɛ amɛle school feemɔ. Amɛ amɛnyɛ amɛfee school. Biɛ tɔ kpɛ shɔ shɔ nɛɛ, afeko nɔ ko nɔ ko nɔ ko ako wɔ. School gbekɛbii lɛ hu, mɛi nyiɛ aya school, kwɛmɔ school tsu lɛ, ama government fɛɛ, government kɛ oba nɔ, oye mɔ ko ni oba, bo baatsamɔ onitsumɔ nɔ. Mɛni onyɛɔ otsamɔ onitsumɔ nɔ? No hewɔ, akwɛ bɔ ni abaafee ni ama ŋɔɔ school tsu aha wɔ. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ho yɛ biɛ, Kɛ aba akɛ nɛgbɛ Sepe school, akɛ no machine. Akɛ nɛgbɛ be kɛ biɛ, kɛ wɔtsɔɔ amɛ akɛ amɛyɛ nɛkɛ gbɛ. Ebɛ fɔ. But apart from school, mɛni ji nibii komɛi ni obaawie akɛ oo, at least enyɛ efee within 4 years? Oo, minako nɔ ko. Minako nɔ ko. Kwraa. Oo, minako nɔ ko. Mɔ harbour, aloo? Harbour. Nɛgbɛ harbour yɔɔ, enɛ. Enɛ harbour ni. Mina akɛ harbour ni. Ni wɔkwɛ nibii komɛi tamɔ jwɛi feemɔ. Jwɛi kɛ nibii, no, naa, Bɔla kɛ wɔfee wɔlɔtsɛ abawo, wɔpiɔ. Mɛi hiɛ aboboyaa, bɔla, bɔla, bɔla. Kɛ ofee, obaapay. Wɔlɔtsɛ wɔpiɔ bɔla kɛ wɔshika. Otao otsɔɔ akɛ efeko nɔ ko kwraa. Bɛ, kɛ tamɔ mayor. Bɔla bɛ ko atsu zoomlion lɔle machine. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛ bɔla abawo mli. Aya, wɔfeko eko dã. Wɔlɔtsɛ wɔpiɔ, leebi nɛɛ mipay bɔla 4 cedi. Minyɛɔ mipay bɔla be ko 5 cedi. Kɛ mikɛɛ tsɛ akɛ oo, 4 cedi ha, be ko akɛ 5 cedi sɛɛ nakai nɔŋŋ. Leebi nɛɛ mipay 4 cedi. No, jeee mayor pay bɔla ha wɔ. So I've moved from the Jamestown and the coastal areas within the Accra metropolis to the central business district of Accra. It's still an assessment of the performance of the mayor of Accra since his assumption of office last 4 years. We want to find out what he's been able to achieve so far within this particular area and one or two challenges that still needs to be addressed. Ghana deɛ, asɛ biribi ansɛe annye nsam a, asɛ mpanimfoɔ no, wɔnhu deɛ wɔyɛ wɔn left and right bi sei. Ɛkwan asɛe bɛyɛ almost bɛyɛ 2, 3 months ni. Kyerɛ sɛ wonhu obi a obɛtumi aka sɛ ɔbɛhwɛ ame ayɛ anaasɛ biribi saa. Sei basaa. Yɛde okada mu a na pempempem, wodi agorɔ koraa na kaa koraa ba bɛbɔ wo. Ɛnnora sɛ mede okada duru a, Nyame nko ara, anka kaa eku me. Ɔn, ɛkwan no ɛnyɛ, wɔtwa ma na biribiara asɛe wie na agye gɔŋ awie na afei na wɔba abɛyɛ, gye sɛ asɛm asi ansa na wɔba abɛpɛ solution to the problem. Asɛm no start no, ɛsɛ nka wɔn sɔ na wɔasɔ ano na nketenkete. Engineers and planners wɔn wɔ kurom a, yɛnhu deɛ wɔyɛ biara. Ɛkwan mu nyinaa na atutu sei basaa. Ghana na ankasa yɛnhu deɛ ɛyɛ wɔ kurom a. Mpanimfoɔ no, wɔn biribi sei a, wɔhwɛ na wɔnyɛ ma yɛn. Ɛyɛ fine. Sɛ kwan deɛ tutu deɛ, mepɛ sɛ wɔyɛ ara sɛ wɔba abɛyɛ coal tar na asphalt na wɔde ba abɛgu so, na wɔde aba abɛgu so, na wɔayɛ, na wɔayɛ. Because ɛkwan deɛ ɛsɛ a, cars, amanfoɔ spring nyinaa ɛsɛesɛe. Car bɔ amena mu na ɛyɛ yam ahyew, ɛnyɛ, ɛyɛ very, very bad. Accra Central, ɛyɛ Central Market, Central District paa, hwɛ deɛ kwan ayɛ. Nsuo tɔ a na ɛsɛ kyakaa, sɛ basaa. Asɛ wɔyi Bontes Bontefuom. Akwan no deɛ ɛnyɛ koraa, nsuo tɔ a bɛtɛ kwan no mfimfini hɔ mo. Woyɛ obi a wonyɛ careful, wode wobɛtumi de kaa no ahyɛ amena no mu. Da biara polisifoɔ no bɛgyina hɔ a wɔyɛ operation, wɔn nso wɔnyɛ hwee mfa ho ma yɛn. Nti yɛsrɛ mo ara, mo report, mo report ma mpanyinfoɔ no mu sɛ Accra Central paa, do Accra Business Center. Asa ɛnyɛ baako baako koraa. Reporting from the Makola section of Accra, my name is Nii Ayikwei Okaino for Citi News.